Cái này to. Muaj duav peb sab peb tus dej, dej no mas qib ib tiag. Koj tseem tsis loj loj xov lub niam tsev cov plab cov kib tsis noj. Ua no los. Tsis tau luag xauj. Twb lwj lwj. Yog, twb lwj lwj. Ua no. Cov kab no, qab kawg na, tej no na. Cov phooj ywg, qab them na. Qab tshaj kab xyoob yom. Twb tsis tau noj ib zaug li os yog. Kab xyoob mas tau noj tab sis cov tsis tau noj. Zaum no mas tau saj kiag ntag na. Tsis kav noj. Kom koj neeb koob tseb ko nyag. Koj neeb koj xoob. Chưa ăn sống bao giờ hay là ngon ngon không? Thích ăn sống hay là ngon ngon không? Cái này ăn ngon hơn cái xào chiên nhiều. Xào chiên thì em ăn rồi, con này. Ngon chứ, vừa mới ăn xào chiên một lần đầu, tôi ăn cái này rồi đấy. Xào chiên thì ăn ngon nhưng mà Hôm nọ xây dựng một tí mẹ chuối phát ngon tết đấy. Con này chưa ăn sợ sợ. Không sợ đâu. Hơi ấy. Không, cái này ngon hơn cái kia nhiều. Nhìn nó xấu hơn như sao? Đấy, nhìn thì xấu thôi, ăn thì ngon đấy. Ngon đấy, ăn hơn cái kia nhiều. Mai gửi phát cho cái những người mua cái xào chiên kia xem là nó cũng Con này với xào chiên là giống như một con mà. Ừ. Nkag cov maj mus tias xav tias cov no mas wb tsuas hnov lawv tias qab no tias xav tias. Koj twb tsis tshua phim no, koj twb tsis phim no kab no ne yog ne. Tsam no hlob hais tias, tsam no hlob hais tias koj tsis phim no no, koj puas kav saj xab? Koj puas kav saj? Ib ntsis wb saj thiab qab li cas tab. Tsis tas saj li os, ib ntsis cia noj kev os yawg. Tab, twb tsis a npau zawg. Ntshe koj a mus lees mas ntshe txog ntua nej lub roob rau ntshe koj muab tsuais heb. Koj xav tias, koj xav tias peb tsis muaj thawm tsis noj no, noj tab kuv tsis noj. Ntawm peb lawv twb tsis a npau zawg. Kaj ntug di mas koj, kaj ntug di mas koj muab, koj muab ib tog seev tuaj, kuv muab ua rau cov mees mas dam xab. Cái này chưa vào mâm thì Đéo thèm vào mâm đấy chứ. Rau leej twg tuaj saib leej twg twb nkhaus qees lawm. Cái này là cái con gì, cái này gọi là con gì ấy nhỉ? Chưa biết tên. Sâu ngứa đấy, cái này. Sâu ngứa. Nhưng mà mình ăn không ngứa người nhỉ? Sâu ngứa nhưng mà cái cây nó ngứa đấy. Sâu cây lông. Saib peb no kab ntsis. Luag hais tias nyob ntiaj teb no noj txhua tshee txhua nrho no ces kab ntsis peb twb noj txhua. Lawm no cov no tsoov corona. Aib no yog aib kab ntsis nyob ntoo, nyob ntoo muaj mus. Saib, Kib cov hov, kib muab tooj li mam, tsab twb tias twb kub hnyiab tag lawm. Tib kab xyoob kuj yog kub hnyiab tag. Cov no ces zoo ib yam kab xyoob lawm, zoo ib yam kab xyoob tag. Cov no yog kab ntsig, qab yam kab xyoob thiab no tau noj dua. Yog zoo kwv tij phooj ywg thiaj pub noj, tsis paub mas tsis pub noj. Cov no thiab kab xyoob mas cov no haj ua tij kab xyoob na. Kab xyoob yog tus kwv ntxawg xwb na. Kab xyoob haj yog tus kwv thiab no lawm. Tsis tau noj dua tab sis tes qab lawm. Puas tau muaj neeg noj dua na? Zaum no peb noj. Saib leej twg xav noj ces kuj tuaj nrog peb noj. Tsis tau muaj neeg noj dua no ces tuaj nrog peb pab qhia noj. Saib no tag mus muab ib lub los noj saib qab li cas. Qab mas yuav muab hau xwb, qab kawg, hau mas qab tshaj na. Yuav muab li cas noj no yog? Ces kuv tsis kav noj txhob noj no na. Tsaug kib xwb ntag. Tsaug kib daj daj puas yog? Tsaug kib siav siav rau, hais roj rau xwb ntag, hais me ntsis roj rau xwb ntag. Qab mas yuav cia li muab coj cia los ntsw kua qaub no hais qab na. Ces nws yuav tau luag noj cov niag ko. Cov no es lawv hais tias cov qab no lawv yog lawm. Yog cov no twb yog zoo phooj ywg zoo txiv tub thiaj pub noj. Tsis li mas noj ntau na. Tseem nti nti ko, twb muab dej hlab kav tseem nti nti. Noj mas siav yuav ntev yam cov no na. Koj tiv cov hluav taws kuv nim cig cig dhau kav. Los sis taws hauv, taws hauv cov dej kub kub. Koj coj mus tooj li leej fa pov yog os. Koj xoo lub mas, koj xoo lub mas lub twb muaj ob phav kub kub hnyiab nyob hauv ni. Koj tooj leej fa lawm los? Leej puag ntxuv yog. Mam mam tev ib tug ib tug li no. No na, tus kab nyob no na. Nyob zoo ib yam li os me nyuam nkawj. Kab no mas no, no, cov tes taw rau, no, kab ncig hlo na. Tsis kav noj ntag yog. Không dám cho vào mồm nữa đấy. Qe muag nti xwb las. Ib co ko kav nyab laj noj kav noj li os. Nov dum mas ne. Yog muab